يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Къахетаме волча Дала адамна тӀехьа, ший лаьшта тӀехьа Дала даьча ниӀматех ниӀмат да-кх, Веза-Воккха волча Дала адамна ханаш Ӏохайтар, дикан ханаш. Цу ханашкахьа адам дикаш совдоахаш, ويتقربون لخالقهم, шоаш хьакхеллача Далла, шоай Далла Ӏибадат де, АллахӀа уж гарга болхаш, تشرف الأعمال فيها بشرف الزمان, зама сий долаш хиларца, цун чу хьаеш йола Ӏамал сий долаш хулаш, иштта Дала еза ханаш хьаахийтар вайга Дала бе къахетамех къахетам ба из. Элчано ший хьадисагахь йоах, صلى الله عليه وسلم: إن لربكم في أيام دهركم نفحات فتعرضوا لها لعله أن يصيبكم نفحة منها فلا تشقون بعدها أبدا. Элчано йоах, Даьла иштта замаш я шоана, цу заман чухь мух боагӀаш мо Дала ший къахетам ухийташ. Цу Дала хьабайтача къахетама гучадовлаш, шо цунна гучадаьнна, цун чухь оаш пайда эце, цӀаккха декъаза хургдац шо яхаш, иштта еза йолаш йола замаш ухалга пайхамаро белгалдаьхад вайна, صلى الله عليه وسلم. Иштта цу мо еза заман чухь дахаш да вай. Вай дахаш йола Ражаб бетта ха я. Дала марха кхоабачар марха къоабалдолда, сагӀа къоабалдолда, тоба даьчар тоба къоабалдолда, дикагӀа долаш долча хӀамашта вай кийчдала дезаш йолаш йола ханаш я ераш. ТӀаккха иштта Ӏибадата вай кийчлуш хилча, цӀена Ӏамале вай кийчлуш хилча, Дала Къуръан тӀа йоах вайга: كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. ЦӀендар даа йоах вайга, тӀаккха цу тӀехьа цӀена Ӏамал е йоах вайга. Из цӀендар даа яхар хьалхадаьккхад Дала Къуръан тӀа. Дала Къуръан тӀа цхьаькханахьа йоах: وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا. Дала шоашта рузкъа денначунах цӀена долаш даалаш йоах. واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. Оаш иман дилла волаш волча цу АллахӀах кхералаш йоах вайга. Цхьаькханахьа Дала Къуръан тӀа йоах, عز وجل: إن الله, АллахӀ, هو الرزاق, рузкъ луш вар АллахӀ ва, ذو القوة المتين. Иштта, ومعنى الرزاق яхачун маӀан, ай цун маӀан كثير الرزق والعطاء, рузкъ дукха долаш, далар дукха долаш вола АллахӀ ва яха маӀан да цун. Вай кхоабар, вайна рузкъ лур АллахӀ ва. فالله تبارك وتعالى خير الرازقين, рузкъ луш мел волчул дикагӀвар ва из. وعنده, цу Далла гарга, خزائن السماوات والأرض, сигаленеи лаьттанеи ганзаш цу Далла гарга я. Дала Къуръан тӀа цхьаькханахьа йоах: وما من دابة في الأرض, лаьттан букъа тӀа цхьа хьайба ма дац, إلا على الله, Далла тӀехьа, رزقها, цун рузкъ долаш мара. Цхьа саг Дала цхьа хӀама хьакхелла дац, цу хӀаман рузкъ шийна тӀехьа долаш мара. سبحانه, из Даьла цӀена ва-кх вай, لا يغفل عن مخلوق, ше хьакхеллача хӀамах гӀафил вац из. Хьакхелла-кхелла из вицваь вац Даьла. Ше хьакхелла хӀама дицдаь дац цо. في ظلمات البر والبحر, форда чухьнахьа а, мел баьде яле боадон чухьа а ше хьакхелла долаш дола хӀама дицдеш вац Даьла. مهما صغر حجمه, цун дегӀ мел зӀамига дале а, أو قل شأنه, е цун болх кӀезига бале а, ше хьакхелла долаш дола хӀама Даьла дицдеш вац. ولا ينسى, Дала дицдац из. Дала дицдац, الأجنة في الأرحام, кхыметтел кера чу долаш дола, хьакхелланза долаш дола, кера чу долаш дола хӀама из а дицдеш вац Даьла. فلا يقدر أهل السماوات والأرض, сигаленашкахьа а, лаьттанашкахьа а мел дола ахӀл низ кхоачаргболаш дац хьона, أن ينقص من رزق الإنسان حبة خردل. Цхьа зӀамагӀа бола бурталг миссел долаш дола хӀама, сигаленашкахьа, лаьттанашкахьа мел дола хӀама, цу адамий, цу хӀаман хьахьожадаь долаш дола рузкъа эшаде низ кхоачаргдолаш дац. ولا أن يزيد فوقها, совдаккха низ кхоачаргбац хьона царна. فإذا أيقن بذلك اطمأن قلبه, цох хьа дог теше, хьа дега тем бер хул хьона. ХӀана аьлча Дала хьайна хьаденнар хьога хьакхоачаргдолга, хьа дега тем беш дола къамаьл да из. واعلموا عباد الله أن الرزق هو كل ما أنعم الله تعالى به. Дала рузкъа деннад оалаш сага, фу яхилга да из рузкъа? Рузкъа яхар мишта кхетаде деза вай? ХӀара على عباده, ший лаьшта тӀехьа Дала цунна даь долаш дола ниӀматаца, диканца цунга дӀакхаьча мел дола хӀамах рузкъа оал. فالصحة, хьо дегӀа могаш хилар, масала, رزق, рузкъа да хьона из. Дала рузкъа деннадий хьона? Деннад. Хьо могаш вале, рузкъа деннад хьона. Укх дунен тӀа мел долаш дола ахча хьога дале, хьо могаш воацаш, хьо кӀалвиса уллаш вале, цох хьаэца пайда бац Ӏа. Дала рузкъа деннар лоархӀ могашалла еннача сага. والعلم, Ӏилма деннад сага. Дина Ӏилма да эггара дезагӀдар. Е кхыдола дунен Ӏилмаш деннад бусалба наха пайдане долаш дола. رزق, рузкъа да хьона из. Дала Ӏилма сага далар адамна луш дола рузкъа да из. والأخلاق, цхьавола саг геттара юкъе хоза гӀулакх долаш ва вайна. ДукхагӀа мел бараш хоза гӀулакх долаш ба Даьла къахетамца. Из хоза гӀулакх, из дегӀаца долаш дола гӀулакх, رزق, Дала луш дола рузкъа да хьона из, йоах. Сага рузкъа далар могашалла я хьона, сага рузкъа далар Ӏилма да хьона, сага рузкъа далар луш дола рузкъа, цу рузкъах лоархӀаш гӀулакхаш да хьона. والعمل رزق, Ӏа хьаеш йола Ӏамал, цӀена Ӏамал еш, Ӏибадатагахь яле, е хьайна хьанал рузкъа лахаргахь яле, Ӏа хьаеш йола Ӏамал رزق, Дала хьона луш дола рузкъа да хьона из. والزوجة, цӀагӀара фусам-нана, والأولاد, хьа цӀагӀара дезал, رزق, Дала хьона денна рузкъа да хьона из. والمال, рузкъа, ахчанца хотталуш дар. وراحة البال رزق, дега паргӀата хилар. Цхьа паргӀато шийгахь йолаш ва-кх саг, из رزق, рузкъа да хьона из. وغير ذلك, из доацаш, тахан вай дагардийташ, вайна дагардийлургдацар. Кхы а дукха дараш а, من نعم الله وعطاياه, цу Дала даьча диках, цу Дала денначунах, дукха кхы а Дала вайна денна дикаш, царех рузкъа оал царех. Дала Къуръан тӀа йоах вайга, عز وجل: وإن تعدوا نعمة الله, Дала шоашта денна ниӀмат, из Даьла ниӀмат шо дагарде эттача, لا تحصوها, из дагарде даргдацар шо, цунна сая даргдар шо, аьннад. إن الله, АллахӀ, لغفور رحيم, гешт деш вар АллахӀ ва, къахетам беш вар АллахӀ ва, йоах Дала Къуръан тӀа. Дала гешт дечарех, къахетам бечарех долда вай. وإن الناس, адам, يتفاوتون في أرزاقهم, рузкъангахьа баш-баш ба нах. Дала рузкъашкахьа баш-баш я. Рузкъа яхар фу дар тхьовра вай аьннар? Могашалле баш-баш йолаш ба. Ӏилмангахьа баш-баш болаш ба. ГӀулакхашкахьа баш-баш болаш да. Рузкъангахьа баш-баш болаш ба. Дезалгахьа баш-баш болаш ба. ХӀана да из? لحكمة ربانية, Даьла хьикмат да из. Дала оттадаь хьикмат да из, вай хьаькъало хьалоацаргдоацаш, Даьла ший кхел я из. ومشيئة إلهية, Далла лар да из, Далла иштта лайнад из. Даьла массавар цхьатарра хьакхолла низ кхоачаш ва, хӀаьта Дала ший машиӀатаца, ший ларца иштта даьд из. Дала Къуръан тӀа хьа а йоах. Иштта йоах Дала. قال تعالى: والله, АллахӀ, فضل بعضكم, шух цхьабараш, على بعض, цхьачарна тӀехьа беза баьб шоана, сенгахь, في الرزق, ризкъангахь. Тхьовра вай Ӏа яххача беса дезал хилба уж, могашалле хийла из. Массадола Дала даь дола дика да-кх из, вайна из дагарде могаргдацар. Дала Къуръан тӀа цӀаькханахьа йоах: نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا. Оаха царна юкъе цар бахар, цар бахаргахь дола хӀама дийкъад оаха царна юкъе, йоах Дала, укх дунен чу дийна хиларгахь. ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات. Иштта цхьабараш царна юкъе лакхбаьха, даржашка айбаь ба оаха, йоах Дала. Иштта Дала Къуръан тӀа ший машиатал долга, шийна лар из долга вайна хьахайтад. Амма бакъда Дала из иштта оттадаь хилча, тӀаккха адамна тӀа Дала цӀаькха болх оттабаьб: وعلى الإنسان, адамна тӀа, أن يسعى لتحصيل رزقه, из шийна Дала, АллахӀа шийна хьахьожадаь долаш дола из рузкъ, из хьагулдергахьа, из хьахьасалдергахьа, цу тӀа къахьегаш хила веза саг. Балха ца водаш, цӀагӀа Ӏохайна вагӀаш, сона дийгӀар хьада деза, иштта йоахац вайга. Болх бе йоах. Сона дезал хьабеннаб Дала яхаш, ца а вагӀаш, хьай дезала хьеха йоах. Могашале хьай наьна яле, хьай могашале лорае йоах. Дуккха Дала хьайна даь долаш дола дикашта хам бе йоах вайга. إن السعي لطلب الرزق, из рузкъ хьалахаргахьа хьо аравалар, Ӏа къахьегар, من طاعة الله تعالى, хьо Далла мутӀахьа хилар да хьона из. Хьо Далла мутӀахьа хилар да, Дала хьайна денна долаш дола рузкъ хьо хьалаха оттар. ولا يتعارض مع تقدير الله للأرزاق, Дала кхел яь рузкъаш Ӏооттадаьд, ший рузкъ доаллар хьакхоачаргда яхаш дола деша духьал дац хьона из, из Даьла къайле я. Амма бакъда Дала низ а бенна, кхетам а бенна, хьо хьайна хӀама хьалаха, хьайна болх бе Дала иштта, хьо зувргволаш, хьо малагӀа наькъа тӀа лела Дала оттадаь Даьла хьикмат да из. فعن أبي هريرة дийцар, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, цо йоах: بينما نحن جلوس مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, тхо Ӏохайша дагӀар пайхамарца цхьана, йоах цар. إذ طلع علينا شاب, тхо Ӏохайша дагӀаш цхьа зӀамсаг хьачуваьлар. فلما رأيناه بأبصارنا, тхона из бӀаргавайча, зӀамсаг, قلنا, оаха аьлар: لو أن هذا الشاب, ер зӀамсаг, جعل شبابه, ший къоналле, ший низ цо баь баларе, وقوته في سبيل الله, Даьла наькъагахьа, гӀазотагахьа Ӏобиллача, ма низ болаш саг вар-кх ер, аьнна, цу зӀамсагах аьлар оаха, йоах. فسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم مقالتنا, оаха деш дола къамаьл пайхамара дӀахазар, йоах. Цу асхьабаша йоах из. فقال صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах тӀаккха: من سعى على والديه, сага да-нана да, из ший да-нана кхаба аьнна, балха ваха араваьннав из, е цар гӀулакха араваьннав из, ففي سبيل الله, Даьла наькъагахьа, гӀазотагахьа ва шоана из. ومن سعى على عياله, дезал ба, ший дезал бахьанца араваьннав балха ваха аьнна, ففي سبيل الله, Даьла наькъагахьа ва шоана из, аьлар цо, гӀазотагахьа волаш санна. ومن سعى على نفسه, ший дегӀа эшаш долча хӀаман, ليعفها, ший дегӀа эшаш дола хӀаман кхоачам бе, балха ваха, гӀулакха из араваьлча, ففي سبيل الله, Даьла наькъагахьа ва шоана из, аьлар пайхамара. Хьал пайхамара из мел хоза жоп деннад царна. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. فمن خرج من بيته, ший цӀагӀара араваьнна саг, إلى عمله, Ӏамал е, أو وظيفته, е цхьа ший гӀулакха, балха араваьннав балха волаш, أو تجارته, е цхьа базар еш ва, يبتغي رزقه المقدر له, Дала шийна яздаь долаш дола ший хьанал рузкъ хьалаха аьнна, فهو في طاعة الله, Далла мутӀахьа хиларгахьа ва шоана саг, йоах. Хьал из рузкъ лохаш воаллача хана Далла мутӀахьа хиларгахьа маьл хьалуш ва хьо. Хьай дезала, хьайна рузкъ даккха араваьнна хьо вале, масала, моллагӀа вайх араваьнна саг хилча, Далла мутӀахьа хиларгахьа ва из. ولنا, вайна, في رسول الله صلى الله عليه وسلم أسوة وقدوة, тӀехьадерза моттиг я вайна, тӀатовжа моттиг я вайна. فقد عمل صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха вай пайхамара тӀехьадерзаш хилча, пайхамарага дани вай хӀама тохкаш хилча, мишта тохкаргда вай? Пайхамара фу леладаьд хьожаргда-кх вай. Пайхамара вай хьажача, فقد عمل صلى الله عليه وسلم, пайхамара болх беш хиннав. Эггара хьалха цо болх баь болх малагӀа ба? بالرعي, же доаржадарца, жегаваларца. ثم التجارة, тӀаккха цул тӀехьагӀа базар еш ха енай цунга. وعمل أصحابه, пайхамара асхьабаш иштта Ӏамал еш хиннаб, болх беш хиннаб, رضي الله عنهم, Даьла раьза хилва царна, بالتجارة, базарца белхаш деш хиннаб уж. وغيرها, уж доацаш кхыдола белхаш деш хиннад цар. طلبا للرزق, Дала шоашта хьахьожадаь дола из рузкъ хьалохаш, цун бахьан деш. Иштта Шоашта из рузкъа хьалаха, цу рузкъаца дика хӀама хьадергдолаш. وتسابق في المبرات, дика хӀамангахь хьалхабаргболаш, дика Ӏамал хьаде вӀаштӀехьдаргдолаш. فكان المال, рузкъа-м, نعم العون لهم على طاعة الله تعالى, рузкъа-м дика гӀончий вар хьона царна, дика гӀо деш дар хьона царна, сен гӀо деш дар? Далла мутӀахьа хилара тӀехьа. ХӀана аьлча, Абу Бакр рузкъа дукха нах вайна хезад, Ӏусман рузкъа хезад, Ӏумар рузкъа хезад, кхыбола асхьабий рузкъаш хезад, дикача наькъа тӀехьа цар дина гӀо даь хилар. Цудухьа из цар гулдаь, царга долаш дола рузкъаш дика гӀо дар хьона царна Далла мутӀахьа хилара тӀехьа, йоах. وهكذا حثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро сутара даьд вай, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, على طلب الرزق بالحلال, рузкъа хьалаха аьнна соцам баь бац. Рузкъа хьалахарца хетта цӀаькха да, малагӀа да? بالحلال, хьанал наькъа тӀа хьалаха. Рузкъа миччахьа, моллагӀа бола наькъа тӀа лаха яхаш дац из, хьанал наькъа тӀа лаха яхаш да из. فعن حذيفة дийцад, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. قال, цо аьлар: قام النبي, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, пайхамар цхьан дийнахьа хьагӀатта, فدعا الناس, нахага кхайкар из. فقال: هلموا, хьадувла, аьлар цо. إلي, со волча хьадувла. فأقبلوا إليه فجلسوا. Пайхамара дӀатӀадаха цунна гонахьа Ӏохайшар тхо. Пайхамаро даь къамаьл да-кх: لا تموت نفس حتى تستكمل رزقها. Цхьа саг лерг ма вац шоана, аьлар пайхамаро, Дала цунна яздаь долаш дола рузкъа хьалдизача мара. وإن أبطأ عليها, из хьадар тӀехьатотталуш дале а, из цунна яздаь долаш дола рузкъа хьа ца доагӀаш саг лерг вац шоана. فاتقوا الله, Даьлах кхера, وأجملوا في الطلب, оаш рузкъа лахаргахь хоза лаха рузкъа хьанал наькъа тӀа. ولا يحملنكم استبطاء الرزق, из рузкъа тӀехьатоттаданнадар аьнна, из тӀехьадаьннадар аьнна, цу хӀамо сиха хьадагӀацар аьнна, أن تأخذوه بمعصية الله, Далла Ӏаьса долаш из рузкъа хьадаккха ма гӀерталаш. Далла Ӏаьса долаш рузкъа даккха ма гӀерталаш, йоах вайга. فإن الله, АллахӀ, لا ينال ما عنده, шийгара долаш дола хӀама, إلا بطاعته, хьо мутӀахьа хилча мара, шийгара долаш дола, къематдийнахьа кийчдаь долаш дола из дикале, хьо мутӀахьа хилча мара, хьо хьанал наькъа тӀа хилча мара, хьога из кхоачашдергдолаш вац хьона из Даьла. Иштта уж рузкъаш тахан вайна юкъе лахаргахьа къахьегаш да адам. ما هي أسباب سعة الرزق وبركته؟ Цу рузкъангахь беркат мишта хургда? Из шортта рузкъангахь шортто мишта хургья? МалагӀа да цар бахьанаш, йоах Ӏаламнаха. إن تقوى الله عز وجل, хьо Даьлах кхере, хьо Даьлах кхерар, سبب, бахьан да хьона, في سعة الرزق, Дала хьона рузкъангахьа шортто яргахь. قال تعالى, лакха вола Дала йоах, йоах Къуръан тӀа: ومن يتق الله, Даьлах кхера саг, يجعل له مخرجا, цу сага кӀалхарвала моттиг ергья Дала, ويرزقه, цунна рузкъа лургда, من حيث لا يحتسب, цунна ца моттача оагӀорахьа Дала рузкъа лургда цунна, йоах. وشكر الله تعالى وحمده على ما أنعم به على الإنسان, хьайна Дала даьча дикан Ӏа хам бер, Дала даьча дикан Ӏа шукр дер, سبب, бахьан да хьона, لزيادة الرزق, Дала хьона кхы а рузкъа совдаккхара, йоах. قال سبحانه, Дала йоах: لئن شكرتم لأزيدنكم. Оаш шукр дой, оаш хам бой, совдаккхане, шо совдоахаргда-м оаха, йоах Дала Къуръан тӀа. Дала Къуръан тӀа цхьаннахьа йоах: يا أيها الذين آمنوا كلوا من الطيبات, цӀеначунах даа, ما رزقناكم, оаха рузкъа денначунах, واشكروا لله, Далла шукр де, إن كنتم إياه تعبدون, цу Далла шо Ӏибадат деш дале, цу Далла хам белаш, йоах вайга. ويرتبط بالشكر أكل الحلال, цу хам берах, Далла хам берах, Ӏа дуаш дола хьанал рузкъа Ӏа дуаш хьо вале, хьайна Дала денначох хам беш ва хьо. Хьарам хӀама дуаш аз хам бу яхар харцахьа да. Хьанал хӀама дуаш хила деза Далла беш бола хам. Иштта Дала рузкъа совдоаккхача бахьанех бахьан да-кх وصلة الرحم, гаргало хотташ хилар саг. جعلها الله تعالى سببا في سعة الرزق, гаргало хотташ вола саг, гаргало хедеш воацаш вола саг, Дала рузкъангахьа совваккхара бахьан хул цунна из бахьанца. Элчано ший хьадисагахь йоах, صلى الله عليه وسلم: «من أحب أن يبسط له في رزقه», рузкъангахь Дала ше совваккхар дийза саг, «وينسأ له في أثره», иштта ший тӀехье шийна дика хилар дийза саг, «فليصل رحمه», гаргалолаш хотташ хийла из, аьннад. Гаргало хедар во лаьрхӀа дакъа да. «وبسط الرزق», рузкъ шортта даржар, «توسيعه وكثرته», из шортта даржар, дукха хилар, «والبركة فيه», цунгахь долаш дола беркат, «فصلة الرحم», гаргало хоттар, «تفتح للإنسان أبواب الرزق», Ӏа гаргало хоттаро рузкъа наӀараш хьаел хьона. «وإن الدعاء», дуӀа, «يفتح أبواب السماء», сигалара наӀараш хьаелаш да хьона, «ويزيد الرزق والعطاء», далара рузкъа хьона совдоаккхаш дола бахьан, цӀаькха бахьан Ӏа дуӀа дар да хьона, аьннад. «وإن الصدقة», Ӏа сагӀа дӀалуш хилар, «تزيد الرزق», рузкъа совдоаккхаш да хьона, «بركة», беркатагахь. Веза-воккха волча Дала йоах яхаш Элчан хьадис да къудси: «أنفق أنفق عليك», Ӏа дӀалой, Оаха хьона дӀалургда хьона, йоах. «وكل الأعمال الصالحة تزيد من عطاء الله وفضله». Ӏа хьадеш мел дола дика хӀама, хьо дика хӀама хьадеш мел волча хана Дала хьона соввоаккхаргва хьо даларгахь, ший камаьршалонгахь. Цудухьа дика хӀамашкахь совдала деза вай, дика хӀамашкахь вай совдоалаш хуле, къахетаме волча Дала ше рузкъангахь совдоахаргда вай. Рузкъангахь совдалар сенгахь да? Могашалангахь да, дезалгахь да, вахаргахь да, рузкъангахь да, Ӏилмангахь да, Ӏамалгахь да. Къахетаме волча Дала ше шийх кхерачарех долда вай. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله تعالى رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله، رحمكم الله. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، إن من الخصال التي، цу балхах болх ба-кх, يحبها الله ورسوله، Далла дукха безаш, Даьла Элчанна дукха везаш бола болх ба, التحلي بقيم الصدق، сага бакълера оамал Ӏомаяр. وأداء الأمانة، тешаме ваь шийна хьаденна хӀама, из тешам лорабар, тешам хилар. والإحسان إلى الجيران، лоалахошца дика деш хилар, цу лоалахошца дика хилар. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Элчано йоах: من أحب، дийза саг, أن يحبه الله ورسوله، Далла ше дукха везар, Даьла Элчанна ше дукха везар дийза саг, فليصدق الحديث، ший къамаьл бакълуш хийла из. وليؤد الأمانة، тешаме даь шийга хьаденна хӀама дӀалуш хийла из. ولا يؤذ جاره، ший лоалахочоа зе деш ма хийла из, аьнна, аьннад Элчано ший хьадисагахь. فإن تلك الخصال، уж белхаш, ترسخ المودة بين الناس، адамашта юкъе нах вӀаший дукха безадеш дола белхаш да уж. وتوطد العلاقة بينهم، уж царна юкъе долаш дола хоттам чӀоагӀбеш, тоабеш дола хӀама да из. وتزيد المجتمعات قوة وتماسكا، тоаба, бусалба наьха тоаба бахаш бола нах, цар жамаӀаташ чӀоагӀъеш, вӀаший хотталар чӀоагӀдеш дола бахьанаш да уж. فلنعزز تلك الخصال بيننا، уж белхаш вайшта юкъе укх езача хана чухь чӀоагӀдергда вай. Ӏамал яргахь дале а, Даьла хьоахавеш дале а, белхаш дергахь дале а, дунен хӀамашкахь дале а, масса йолча метте эша а эшаш, Дала цу хӀаманца адамашта юкъе хоттам совбоаккхаш дола хоза белхаш да уж. وفي جميع معاملاتنا، вай масса долча белхашкахь вайна юкъе из моттиг совъяккха хьожаргда вай. ولا نربي عليها بناتنا وأبناءنا. Вай воашта из хьаэцарал совнагӀа, вай цӀагӀара дезал из оамал Ӏомае хьожаргда вай. اللهم, Веза Даьла, إنا نسألك, хьога кхайк тхо, хьогара дехар дех оаха, حبك, хье везар далахь тхона, وحب من يحبك, хье дукха везаш мел вар а, из дукха везар далахь тхона, وحب كل عمل يبلغنا حبك, Веза Даьла, хьо дукха везарга тхо дӀакхоачашдеш дола Ӏамал, болх, гӀулакхаш, уж а далахь тхо, Веза Даьла. واهدنا, тхо нийсделахь, لأحسن الأخلاق, эггара хозагӀа дола гӀулакхаш тха дегӀамашкахь хургдолаш, цу хӀамага нийсделахь тхо. لا يهدي لأحسنها, из хозагӀа дола гӀулакхага-м, إلا أنت, Ӏа мара нийсвац, Веза Даьла. وارزقنا, тхона рузкъа далахь, تمام الصحة, могашале кхоачаш хьалъиза долаш, ودوام العافية, Ӏайха гешт дар даиман тхона тӀехьа лоаттадеш, могашале йолаш далахь тхона, Веза Даьла. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.